ces yog dag xwb puas yog? Qhov tseeb tiag kuv tuaj saib tus pas ntoo pob no xwb. Tsum kiag, cia li muab los rau kuv. Ua cas yuav txaus hlub ua luaj? Koj yuav muab nyiaj pes tsawg? Kuv nqa tus pas ntoo pob no, nqa mus rau tom cov nom tswv sawv daws xub ntiag thiab coj mus hais qhia rau lawv hais tias nej puas xav paub qhov tseeb ntawm tus pas no? Yog hais tias koj tsis xav kom cov nom tswv paub txog qhov tseeb ntawm tus pas no, ces koj yuav tsum tau siv nyiaj los kaw kuv qhov ncauj. Koj nyob poj niam ntawm koj, koj ntshaw nyiaj heev es yog koj vwm lawm los? Ua cas koj tus neeg ntawm koj yuav tsis txawj hais lus lom zem kiag li? Tus niag ntsej muag hlwb npua, koj tsis paub tias tam sim no kuv tab tom saib tsis taus koj. Tsuas yog kuv hais tib los xwb, nej pab pawg tub rog daj yuav tsum ntsib teeb meem. Ua li, kuv mam kaw koj lub qhov ncauj kiag soj, kom koj hais tsis tau lus. Tus nus, tsuas yog tias peb cog npib xwb yeej tuaj yeem daws tau teeb meem lawm, koj ua tib zoo xav mas. Tsis txhob ua lub siab kub li ko. Los. Yog koj ua dab tsi? Nws tsuas yog ib tug poj niam xwb, tsis yog ib tug tub rog. Koj tsim nyog yog ib tug tub huab tais hauj khais tiag li. Kuv yog tus qi qhov muag xwb yeej paub txog txhua yam, kuv rua qhov muag xwb yeej paub txog ntiaj teb lawm. Kuv yog xib fwb qhov dej dub tus ntxhais kawm hu ua Xyooj Tswb Nim, kuv tuaj ntawm no yog. Niag poj niam dab tsi, koj tso tshuaj rau hauv lub hub no, koj yuav tsum yog ib tug neeg soj xov xwm. Kuv pom kiag ntawm kuv lub qhov muag, nws tab tom muab tshuaj tso rau hauv lub hub. Kuv tsis nkag siab. Yog leej twg txib koj tuaj? Kuv cia li yuav vwm lawm. Tus nus, kuv yog. Koj yuav khiav mus qhov twg? Niag poj niam no ces kuv mam li los ua tus saib xyuas, kuv mam li ua kom nws qhia ncaj ncaj los. Tos tso. Tus uas tsim nyog qhia ncaj ncaj tej zaum nws yeej muaj nws ib tug. Tsis txhob los tom no, koj tuaj ua dab tsi no? Tsis txhob los tom no, koj cia li khiav mus, khiav mus. Koj tuaj los? Txoj kev sib tw lom zem heev li. Txoj kev sib tw yog kuv lub hom phiaj. Hauj khais koj yuav kom ua li cas no? Hauj khais, koj puas xav kom mus hu lawv los saib thiab? Koj txiv siab loj siab dav dhau heev lawm, tej zaum ntshe nws yuav ceeb os. Kuv yeej tsis nkag siab kiag li hais tias koj tab tom hais dab tsi. Tus pas ntoo pob yeej ib txwm xuas xyoob ua xwb, vim li cas thiaj muab hlau ntsaws rau hauv? Kuv yog koj ua txhaum txoj cai lawm. Koj tsis paub txog tej no puas yog? Tsuas yog hais tias muab me ntsis nyiaj rau nws ces nws yeej tsis hais tawm mus. Muab me ntsis nyiaj rau nws kom tsim nyog. Tub huab tais. Yuav muab qhov tseeb npog cia li no tsis tau. Kuv yeej yuav hais qhov tseeb tawm los, kuv txaus siab los lees lub txim. Kuv yog tus thawj coj ntawm pab tub rog daj, kuv mam li los ua tus thawj tsob kom tas. Tsis txhob ua li ntawd. Yog koj los lees lub txim no yuav muaj teeb meem rau kuv. Tam sim no kuv txiv txwv tsis pub kuv tawm, vim hais tias kuv pheej yog tawm hauv vaj loog tas li, yog li ntawd kuv thiaj raug txwv ib lub hlis tsis pub tawm. Yog li tam sim no, cia ua li no, cov pas ntoo pob uas tsis dawb huv no kav tsij muab hloov tsuag tsuag. Tas ntawd nej los kuj tsis tau ntsib kuv, kuv tus kheej los yuav tsis tau pom nej cov pas ntoo pob. Ua li ntawd puas zoo thiab? Ua li no puas tau? Xiaj Tswb Nis, puas yog tsim nyog koj yuav hais ib lo lus ua tsaug rau kuv no? Tsim nyog koj yuav hais ib lo lus ua tsaug rau kuv pob? Koj yuav taug txoj kev no mus los? Yog li ntawd koj kam muab nyiaj rau kuv lawm puas yog? Yog li ntawd ces koj yuav tsum mloog kuv hais na. Tej teeb meem hnub no koj tsis txhob mus qhia rau leej twg. Hais txog teeb meem ntawm kuv thiab hais txog qhov teeb meem ntawm cov pas ntoo pob tseem tshuav thiab. Txawm hais tias kuv mus hais qhia los yuav muaj leej twg ntseeg kuv no? Ib tug neeg saib tes thiab tus ntxhais kawm loj leej li kuv no nyob rau tom khw thiab ib tug tub huab tais. Kuv mus hais qhia txhua yam teeb meem no rau lawv, thiab mus hais rau lawv hais tias kuv tseem tau ntsib tub huab tais uas nws nyiag tawm tuaj ua si rau nraum no. Leej twg thiaj yuav los ntseeg kuv cov lus? Thiab ib tug thawj tub rog muaj suab nto npe nyob rau hauv vaj loog tseem los dag niam txiv pej xeem. Hais kom yau me ntsis puas tau? Kuv tsuas yog ib tug neeg ruam xwb, ntuj los yeej tsis ntshai, av los yeej tsis ntshai. Kuv thov hais ib lo lus rau koj. Tus niag neeg uas loj leej zoo li kuv no, txhua yam kuv tau ua dhau los ntawd tsuas yog kuv ua txais rau nyiaj xwb. Tab sis mas, txawm li cas los koj twb yog ib tug tub huab tais nyob rau hauv lub nroog kauj kauj li. Txawm li cas los koj yuav tsum tau sawv nyob rau hauv nruab nrab. Tab sis vim li cas niag ntsej muag Hauv Khais ntawd twb ua txhaum kiag nyob rau ntawm koj xub ntiag? Yog vim li cas koj tseem ho ua txuj tsis pom tsis paub txog? Nyob li ntawm kuv tus kheej tau nyiaj lawm, tiam sis tub huab tais ntawm koj tus kheej neb tau dab tsi no? Muab saib los mus koj tsis ntshai dab tsi tiag li. Kuv thov txim ntau. Kuv tus xib fwb los yeej niaj hnub hais li koj rau kuv thiab. Twb yog vim hais tias koj tsis ntshai dab tsi yog li ntawd koj thiaj li noj mov ntau heev. Kuv tus xib fwb hais li no rau kuv. Vim hais tias tshuav nuj nqis tseem yuav them. Tshuav leej twg? Kuv tshuav nws. Kuv tshuav tsev neeg Yuav tus tub ib pob nuj nqis. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj them paj ntsig rau nws ua ntej. Ntxhais huab tais Chij Xiav, yawg laus Tsuj Tsos muaj hauj lwm xav ntsib koj. Koj mus ntsib nws hmo no tsaus ntuj puas tau? Ntxhais huab tais Chij Xiav. Tam sim no Hauv Khais luag lawm. Dab tsi no? Txij li puag thaum nws yau ua tau muaj tej teeb meem tag los tsis pom nws yuav luag zoo siab li no los dua. Hnub no nws zoo siab heev li. Koj sim saib nws mas. Cas yuav ua rau kuv chim siab ua luaj li no, kuv tus kheej yeej nyiaj tsis tau li lawm. Dab tsi no? Koj tsis ntshai dab tsi li tiag los? Yog lawm, dab tsi los kuv yeej tsis ntshai kiag li, ua li cas lawm no? Xiaus Tswv Nis, kuv tus me ntxhais kawm. Tsis txhob hais dab tsi ntau ntau, hais txog qhov teeb meem hnub no koj yuav mus hais qhia rau teb chaws paub tsis tau. Ua cas yuav ua rau kuv chim ua luaj? Yog li ntawd yog li cas tiag? Xib fwb, tsis tas koj yuav paub, thiab kuv los kuj hais tsis tau tawm. Kuv yeej nyiaj tsis tau kiag li lawm. Kuv yeej paub zoo los, tam sim no Hauj Khais ua dab tsi lawm no? Tus niag ntsej muag txawj dag ntawd nws tej teeb meem kuv yuav ua cas paub no? Koj tus ntawm koj yog hnub no koj ua li cas lawm? Kuv twb kom koj mus soj saib nws no ne, tsis yog los? Cov hluas nkauj uas nyob rau hauv lub teb chaws no, yog ntuj, koj twb niaj hmo npau suav hu nws lub npe hais tias yog Lauj Hauj Khais no ne. Muab saib los mus tsis tsim nyog koj yug los ua ib tug ntxhais os. Yog kuv yuav ua li cas rau koj tus ntawm koj lauj? Tus niag ntsej muag zoo li nws ntawd kuv yeej tsis xav ntsib thiab kuj yuav ntsib tsis tau, ua rau kuv chim dhau heev lawm. Cas yuav ua rau hluav taws cig loj ua luaj. Puas yog koj? Ua cas lawm no? Puas yog hais tias koj mus nrog niag Hauj Khais ntawd sib khawm lawm no? Koj mus nrog nws pw lawm los? Yog tsis li ntawd, kuv tus ntxhais kawm li koj tseem muaj dab tsi yuav hais qhia tsis tau rau koj tus xib fwb no thiab? Yog li ntawd, nyuam qhuav puag ta no koj thiaj li yws tas li hais tias nws yog ib tug neeg dag, koj thiaj li chim tag npaum li no puas yog? Hais yog, thaum zoo li ntawd tag lawm, nws tau hais dab tsi rau koj lawm no? Kuv tsim nyog yuav ua li cas lauj? Kuv tsim nyog yuav ua li cas? Xib fwb. Tsis yog los? Tsis yog li ntawd los? Lub pov haum Yaj Yuam ci ntsa lawm, txawm hais tias ntsa me me xwb los yeej paub hais tias koj thiab Hauj Khais ne txav sib ze thiaj ua rau lub pov haum ci ntsa. Koj yeej nqa rau lub pov haum Yaj Yuam nrog nraim koj tas li puas yog? Kuv pov hwm nws cia los, twb yog vim hais tias kuv yuav tsum ua kom ntseeg siab. nyob rau tom tshav caij neeg ntau pob. Vim hais tias Hauj Khais wb tau txav los nyob sib ze, lub pov haum yaj yuam no nws thiaj li cig ntsa puas yog? Qhov ntawm koj kuj tseem ntseeg tsis tau. Txawm rau mus saib Hauj Khais, kuv xav mus xyuas nws tsev. Txog thaum ntawd los kuv yeej yuav caw koj mus thiab, thov koj yuav tsum tau mus txhawm rau kev ntseeg siab. Yog tias ntseeg lawm ne? Tas ntawd, tas ntawd ua raws li lub tswv yim txhawb pab nws, kom nws tau ua huab tais kaub kaub lij, ua tus los daws kom tau tus yuam sij nyob rau hauv tus ncej zeb qaum ntuj, ua tau pw tsaug zog nyob rau hauv peb pab pawg hluav taws los tau ntau txhiab xyoo no, zaj ntsuab, tsov dawb, vaub kib dub thiaj li yuav nrhiav tau plaub lub pov haum no. Tub soj xwm, koj yuav mus dab tsi no? Cas koj ua rau kuv ceeb tag li? Thaum twg kuv tseem tsis muaj lub npe zoo li koj hais lawm? Koj saib kuv zoo li ib tug tub soj xwm los? Koj tuaj ntawm no yog muaj dab tsi? Twb yog kuv xav tsis tawm li, yog li ntawd kuv thiaj tuaj cuag koj. Tshav ntuj nruab hnub nrig, dag koj dag pej xeem, kuv yuav tsum tau hais qhov tseeb. Los, kuv xav hais qhov tseeb tawm los txaus siab los lees kuv lub txim. Ua li ntawd zoo nraug heev li puas yog? Yuav kom kuv tsum li no los? Tsis txhob ua li ntawd thiaj tsis muaj kev ntxhov siab. Puas yog koj ua txhaum rau lwm hnub thiaj li yuav paub tau tias kuv ua qee yam tsis zoo? Kuv tsis xav kom cov neeg nyob vaj loog no paub txog txhua yam ntawm kuv. Wb los kuj ib yam nkaus xwb tsis yog los? Yog ua rau lawv paub tias hnub no kuv nyiag tawm hauv vaj loog mus, nws kuj nyuaj kawg thiab. Hnub no kuv tsis pom koj ua txhaum, koj los kuj tsis pom kuv ua txhaum. Ua li no puas zoo? Yog li ntawd, cia kuv rov qab nrog lawv sib tw mus puas tau? Kuv yeej yuav tsum yeej xwb. Tus tub huab tais uas tua kuv niam lawm, tab sis tseem sawv tau twj ywm nyob rau ntawm no, tsis tau them nuj nqis rau kuv, kuv tsis zoo li lwm tus. Kuv yuav tsum tau rau siab ua kom tau raws li kuv lub hom phiaj. Yog koj xav ua li cas? Ua ntej tshaj, txoj kev sib tw caij nees ntaus pob no kuv yuav tsum yog tus yeej. Kuv yuav ua kom tag nrho cov neeg nyob rau hauv lub teb chaws no puav leej tuaj kuv tog. Tsis yooj yim li koj xav. Koj puas tau ntsib cov neeg tub rog dub no? Tsis yooj yim. Tsis tas li ntawd, tus xib fwb saib tes zeeg ib nyob rau ntawm lub nroog no puav leej hais tias tog tub rog dub yuav yeej. Koj tsis hnov kuv hais los? Kuv yuav tsum tau rau siab ua kom tau raws li kuv lub hom phiaj. Tej zaum koj yeej paub lawm hais tias cov lus kuv hais no txhais tau li cas puas yog? Kuv xav tias kuv cov lus no koj yeej nkag siab lawm, sib ntsib dua. Muab tshuaj los tso rau hauv cov zaub pub nees thiab tseem muab kav hlau ntsaws rau hauv tus pa ntaus pob. Zaum no ho yuav ua li cas ntxiv? Txhua txhua zaus puav leej muaj tswv yim tshiab, ob tug neeg soj saib zoo li wb no paub qhov tseeb ntau zuj zus lawm puas yog? Niam ntxawm, kuv los nqa cov. Ua li. Koj yuav nqa cawv mus qhov twg? Nqa los faib rau peb thiab mas. Tos kuv ho ua ntej tso. Koj rov mus nyiag cawv los puas yog? Tag kis nej tsis mus sib tw pob lawm los? Thaum kuv haus cawv tsis txhob hais cov niag lus zoo li koj, koj mas. Mus, sawv daws kav tsij mus pw tsaug zog. Tos, mus zaum haus cawv tso. Kuv nyuaj siab heev li os, ua rau kuv pw tsis tsaug zog li os. Ntxhais Ncuj yeej niaj hnub tshee, txhua txhua zaus thaum nws tsaug zog nws yeej tshee ko taw tas li. Koj na, nyob twj ywm, koj puas paub hais tias tag kis peb yuav sib tw nrog leej twg? Koj yeej paub zoo lawm hais tias yog pab tub rog daj, Hauj Khais ua tus thawj coj. Yog li ntawd, tag kis tsuav kuv tau ntaus nkag ib lub xwb los kuv yeej zoo siab lawm na. Txawm hais tias swb lawm los yeej xav kom ntaus nkag ib lub. Yog li ntawd yuav tsum tau haus me ntsis cawv ua ntej tso thiaj li yuav txhawb pab tau lub dag zog. Leej twg hais tias peb yuav swb no? Peb yeej tsis lam yuav swb. Yog kawg, yog li koj hais lawm, peb yeej tsis lam yuav swb yooj yim kiag li. Yog li koj tsij los haus cawv. Txawm rau txoj kev yeej los peb rau khob. Sawv los, puas raug qhov twg? Ua tiag nyiag na. Los kuv ev koj. Koj yuav coj nws mus qhov twg no? Yuav tsum tau mus cuag kws kho mob. Koj puas yuav mus tau? Cia kuv ev koj. Los. Tub Cwm, nqis los, nqis los. Ua tsaug rau koj txoj kev pab, tab sis tag kis peb yuav tsum tau mus sib tw pob. Kav tsij mus ntxiv cov qhov txhab tag tso mam hais tom qab. Yog muaj neeg paub hais tias peb raug sab lawm ces ntshe peb yuav tsis tau mus koom kev sib tw zaum no. Yog li ntawd, koj tsis txhob quav ntsej txog peb. Mus nrhiav ib tug neeg los rau kuv puas tau? Tus nqi yog peb npib, siv nyob rau hmo ntuj yuav tsum ntxiv ib npib ntxiv. Ua li ntawd los mas. Txawm li cas los hnub no peb thov ua koj tsaug ntau. Koj tso siab tau, nws yog ib tug kws kho mob tshaj lij nyob rau hauv tsev teev ntuj. Txhawm dov dab tsi? Zoo siab heev uas neb tau pab peb, tab sis mas koj thiab tus poj niam ntawd ua tau txawv heev li. Thaum nws tsis teeb meem tom Nkuaj Nees koj twb nyob tod thiab tsis yog los? Neb yog ib tog xwb puas yog? Yog neb muaj lub hom phiaj dab tsi? Ua cas koj thiaj xav paub? Kav tsij saib xyuas koj qhov mob kom zoo tso. Koj puas muaj cov neeg txhawb pab nyob rau tom qab? Qhov tseeb tiag peb muaj coob heev, muaj 20 tawm leej. Tiam sis ua cas? Yav tas los nyob sab qaum teb muaj neeg phem tuaj tsim teeb meem, peb tau sib tua nrog lawv. Peb tau tuag ib nrab nkaus lawm. Peb los kuj tau thov kom huab tais tso neeg tuaj pab, tiam sis mas tsis hnov huab tais teb tuaj li. Txog rau lub sij hawm kawg kuj tsis pom cov tub rog nyob hauv vaj loog tuaj pab peb. Yog li ntawd peb thiaj muab cov neeg sab nraud coj los ntxiv los peb cov neeg yeej tsis tau txaus. Yog li kuv thiaj thov noog koj dua ib zaug, neb yog pab pawg neeg twg tiag? Wb yog pab pawg neeg zoo. Koj hais ib los ua tsaug xwb ces yeej tau lawm. Ib tug neeg nyob hauv nroog zoo li koj no, ua cas ho pab peb cov neeg nyob qaum teb? Twb yog kuv muab nyiaj twv rau nej tog tag lawm. Dab tsi no? Tag nrho kuv cov nyiaj, kuv puav leej muab twv rau nej tog tag nrho lawm, yog li ntawd nej yuav swb tsis tau. Paub lawm los? Paub lawm. Kuv yog pawg neeg txom nyem tus thawj coj tus tub, kuv hu Thiam Tauv Laum. Os, koj yog pawg neeg txom nyem tus thawj coj tus tub los? Yog thaum koj paub kuv lub npe lawm, koj yuav tsum tau qhia koj lub rau kuv paub thiab. Tsis tau. Tam sim no yuav tsum tau rhaub tshuaj. Puas muaj neeg pab los rhaub tshuaj rau kuv? Yuav tsum tau rhaub mam li haus los? Cia li zov noj xwb tsis tau los? Lawv cov qhov ncauj twb tsis tau raug mob ne. Puas yog hais tias wb sib ntsib thawj zaug xwb no? Cas yuav txawv ua luaj? Zoo nkaus li wb twb tau sib ntsib qhov twg los lawm sub. Cov neeg nyob tom tsev teev ntuj yeej tsis lam yuav tuaj saib tes ntawm kuv tus xib fwb li na. Tus niam laus, koj puas nyiam haus cawv thiab? Wb puas tau sib ntsib nyob tom tsev haus cawv? Tus neeg mob ntawd nws raug ntaj hlais ti nkaus pob txha lawm. Nyob rau ntu no nws tsis tuaj yeem yuav siv tau nws sab ceg ua hauj lwm hnyav, thiab tus uas raug duav nyob rau nraum zoov nraud kho tsis yooj yim kiag li, tab sis muaj tshuaj ntsaws rau nws cov ntshav tu lawm. Ua ntej yuav kom zoo tau rov qab los yuav tsum nyob twj ywm xwb. Thiab tus uas raug mob nrab qaum ntawd. Os, paub lawm, yog sib ntsib nyob tom tsev twv txiaj. Koj nyiam twv txiaj thiab puas yog? Tus ntawd, nws raug mob hnyav heev li, Muab saib los mus, yuav tsum tau siv tshuaj kho nws ib ntus thiaj li yuav zoo, thiab yuav tsum tau nyob twj ywm, paub lawm los?